ka, kay pagkamod ka Diyos, as din pagkasumaro ka ng Espiritu Santo, kapag sa Intudos. Asin sa imong Espiritu. Maray na hapon sa Intudos mga tubo. Diyos marahay na hapon ang po, Padre. Napunta ay sa mga kasalay, dahil magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na mystery. Kapos kita, nagkukumpisa na po sa Diyos na makakamay. Asin sa indo mga tugang, kanagkasala ako ng makuri, sa isip, sa kataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, mapuso sala ko. Kaya nanay ako sa Maria, dahil na din sa labos sa Espiritu Santo, asin sa indo mga tugang, nako'y pamili sa paglalaan ng Diyos. Bayaran paling sa ito ang Diyos na makakamay asing pagkapatawanan sa mga kasalay. Darahon kita sa buhay din sa Koran. Amen. Akin na yung cellphone.
It's close to the
Talaga.
nyo